الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأنزله هدى ورحمة وشفاء وسراجا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور إخراجا مبينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sedang Jumat Masjid Al-Azhar yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, tidak pernah bosan dan jenuh kita untuk selalu memuji Allah, untuk selalu menyampaikan rasa syukur kepada Allah. Karena sepanjang hayat hidup kita, sepanjang itu pula nikmat Allah tidak pernah berhenti. Hatta siang ini kita hadir memenuhi panggilan Allah salat berjamaah karena nikmat Allah. Tentu kita berharap mudah-mudahan amal ibadah kita ini semata mengharapkan ridha Allah akan menjadikan catatan sebagai bekal kita kelak di akhirah nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga tercurah kepada uswah kita, tauladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas para keluarga, para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, insyaallah segenap hingga yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, tentu setiap mimbar Jumat khatib tidak lupa menyampaikan satu wasiat penting, wasiat untuk pribadi khatib khususnya dan kepada saudara kaum muslimin. Allah berfirman, wa laqad wassayna alladziina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah berfirman, sungguh telah kami wasiatkan kepada umat terdahulu yang diberikan kitab sebelum kalian, dan juga kepada kalian, kata Allah kepada Rasulullah, kepada umat Rasulullah kita semua. Apa wasiat itu? Anittaqullah. Mari kita terus iringi hidup kita ini untuk selalu menjadi hamba Allah yang meningkatkan kualitas dan kuantitas ketakwaan kita kepada Allah. Satu pengertian yang paling mudah kita pahami, makna takwa adalah imtitsalu awamirillah wa ijtinabu nawahihi. Berusaha melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya dimanapun kapanpun, bahkan dalam situasi apapun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tema khutbah Jumat pada siang hari ini adalah ciri-ciri orang yang beriman, bertakwa. Dalam kajian tafsir surah Al-Baqarah ayat 1 sampai dengan 5. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita tahu bahwa dalam pembukaan surah Al-Baqarah di situ diawali dengan 3 kelompok manusia. Pertama, kelompok manusia yang beriman, bertakwa, ada 5 ayat. Lalu kelompok orang kafir, ada 2 ayat. Lalu dilanjutkan dengan kelompok orang munafik, ada 13 ayat. Kenapa ketika berbicara orang munafik itu ada 13 ayat, lebih banyak daripada orang kafir? Menurut daripada mufassir, karena orang-orang munafik itu lebih
berbahaya dibanding dengan orang-orang kafir. Kalau orang kafir jelas-jelas mereka menyatakan kekafirannya, tapi orang-orang munafik ini dia berkepala dua. Ketika bersama orang mukmin dia mengaku beriman, tapi ketika di belakang orang beriman bersama orang-orang kafir lainnya dia mengatakan bahwa kami hanya mengolok-olok orang beriman. Alhamdulillah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam surah Al-Baqarah ini diawali dengan satu kelompok orang yang beriman dan bertakwa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Hadirin sekalian, sekilas tentang surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah itu satu surah yang memiliki fadilah sebagaimana surah-surah yang ada. Fadilah tersendiri dalam surat Al-Baqarah adalah bahwa mengutip daripada hadis yang dimasukkan oleh Syekh Ali As-Sabuni dalam kitab Syarfatul Nafas. Hadis riwayat Imam Muslim dikatakan inna syaitana yanfilu minal baiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Rawahu Muslim wa Tirmidzi. Kata Rasulullah, sesungguhnya setan akan lari dari rumah yang rumah itu dibacakan surah Al-Baqarah. Jin, setan, iblis akan jauh dari rumah yang rumah itu dibacakan surah Al-Baqarah. Bahkan dalam hadis lain yang dikutip pula oleh Syekh Ali As-Sabuni dalam kitab Tafsir Syarfatul Nafas ini adalah Iqra'u surat Al-Baqarah fa inna akhdaha barakatuh wa tarkaha hasaratun la yastati'uha al-baqarah. Kata baginda Rasulullah, bacakanlah surah Al-Baqarah karena mengambil bacaan ini itu merupakan keberkahan. Meninggalkan bacaan surah ini dalam kesempatan waktu maka itu adalah kerugian. Tidak akan bisa mampu menembus satu rumah Al-Baqarah. Mufassir menjelaskan mana batal adalah as-sahrah. Apa as-sahrah itu? Segala jenis sihir, teluh orang yang berbuat niat jahat. Itu fadilah tersendiri daripada surah Al-Baqarah. Sekilas tentang surah Al-Baqarah. Surah ini diawali dengan huruful muqata'ah alif lam mim. Ada 29 surah yang dimulai dengan huruf-huruf muqata'ah, huruf-huruf hijaiyah. Ada yang satu huruf shad, qaf, nun. Ada yang dua huruf Yasin, ha, ha, mim. Ada yang tiga huruf alif lam mim, alif lam ra, qa, sin, mim. Ada yang empat huruf alif lam mim, ra, alif lam mim, shad. Ada yang lima huruf kaf, ha, ya, ain, shad. Surat Maryam. Banyak ulama yang menganggap ini ayatul mutasyabihah, ayat mutasyabih, sehingga ketika dalam kitab-kitab tafsir mereka menafsirkan Allahu a'lamu bi muradi, hanya Allah yang mengetahui maksud ayat-ayat ini. Surah-surah apa? Surah ini ayat-ayat huruf muqatta'ah. Walaupun ada sebagian mengatakan ini adalah sebagai ayat muhkamat, ayat yang perlu ada penafsiran. Ya, ada beberapa ulama yang mencoba menafsirkan kayak Yasin, maka ditafsirkan ya sayyidal mursalin, ya sayyidal insan. Lalu
Allah menyampaikan zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dua hal yang harus kita pahami dari ini adalah zalikal kitabu, bahwa Al-Quran tersebut la raiba fihi. Pertama yang harus kita jadikan acuan Al-Quran itu la raiba fihi, tidak ada keraguan. La yudani syai'un minal kitab, tidak ada yang bisa menyamai kitab apapun. Kita harus yakin bahwa Al-Quran itu adalah kitab Allah, wahyu Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Tidak boleh ada sekecil apapun dalam hati kita keraguan terhadap Al-Quran. Yang pertama. Yang kedua dari ayat ini adalah bahwa fungsi Al-Quran adalah hudan linnas, ay hadin lil mu'minin al-muttaqin, yakni bahwa Al-Quran itu adalah sebagai petunjuk bagi orang yang beriman, yang bertakwa. Poin yang kedua dari ayat ini adalah di samping kita meyakini Al-Quran adalah wahyu Allah, tidak boleh ada keraguan, kita harus meyakini bahwa Al-Quran itu adalah petunjuk, bimbingan, mursyid bagi orang yang beriman dan bertakwa. Lalu apa ciri orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi, yang pertama. Tafsirannya adalah ayyusaddiquna bima ghaba anhum lam yudriku hawasuhum minal ba'thi wal jannati wan nari was sirati wa ghairi dzalika mimma akhbara anhu al-Qur'an wan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna daripada yu'minuna bil ghaibi adalah meyakini, membenarkan terhadap apa yang gaib. Apa gaib itu? Lam yudrikhu hawasuhu, yang tidak bisa dicerna oleh indera kita manusia. Minal ba'thi, hari kebangkitan, wal jannati, akan adanya surga, wan nari, neraka, wasirat, hari jembatan sirat. Wa qali dzalika, dan lain-lain, mimma akhbara anhu al-Qur'an wa Nabi, dari apa saja yang dikhabarkan oleh Al-Quran dan oleh Nabi berkaitan dengan apa yang akan terjadi di yaumil akhir nanti. Apa maksudnya ketika menyampaikan ciri orang yang bertakwa itu meyakini ada perkara yang gaib? Maksudnya percaya kepada hari kebangkitan, hari akhir, hari yaumil kiamat, sebagai bimbingan bahwa kita selaku orang yang hidup yang bertakwa, orientasi hidup yang paling utama adalah akhirat. Jangan terjebak kita kepada dunia saja, tapi yang paling penting hidup kita ketika kita berikrar di dalam setiap sholat, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semua berorientasi kepada akhirat. Inilah bimbingan Allah yang pertama. Ciri daripada orang yang bertakwa yang kedua adalah wa yuqimunas shalat, yakni orang-orang yang mendirikan salat. Syekh Ali As-Sabuni mentafsirkan adalah yu'addunaha ala wajhil akmal bisyurutiha wa arkaniha wa khusyu'iha wa adaiha. Kata Syekh Ali As-Sabuni menyatakan bahwa mendirikan sholat itu adalah menunaikan sholat, menjalankan sholat secara sempurna, secara paripurna. Apa? Bisyurutiha, syarat-syaratnya, wa arkaniha, rukun-rukunnya, wa khusyu'iha, kekhusyuannya, wa adabiha, dan adabnya. Jadi mana mendirikan sholat itu bukan hanya sekedar kita menjalankan sholat,
tapi memahami tentang ilmu sholat, tapi juga kita harus beradab, berakhlakul karimah ketika sholat. Sholat tidak terburu-buru, itu aja daripada adab. Sholat harus tahu gerak-geriknya, mana yang sunnah, mana yang bisa membatalkan, itu ada. Ketika sholat berjamaah, maka saf yang di depan yang paling utama, itu ada. Setelah selesai sholat, maka jangan langsung berjalan, maka dia berzikir, itu bagian daripada adab. Maka mendirikan sholat itu adalah tidak sekedar kita selesai sholat menggugurkan kewajiban, tapi juga harus kita iringi dengan ilmu, dengan adab, dengan konsentrasi penuh, kekhusyukan di dalam sholat. Makna wa iqamus sholat wa yuqimus sholat. Sedangkan Ibnu Abbas beliau mengkhususkan makna iqamatus sholat adalah itmamur ruku wasujud wa tilawah wal khusyuk, menyempurnakan ruku, sujud, tilawah dan khusyuk. Lalu wa mimma razaqnahum yunfiqun, kalau secara terjemahnya adalah dari apa yang kami rizkikan kepada mereka, mereka infakkan. Apa tafsirannya? Wa minal ladzi a'tainahum minal amwali yunfiquna wa yatasaddaquna fi wujuhil birri wal ihsan. Dari apa yang kami berikan kepada mereka, maka mereka infakkan, mereka sedekahkan fi wujuhil birri wal ihsan, pada hal yang berkaitan kebajikan dan berkaitan dengan kebaikan, kebajikan dan kebaikan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lalu kenapa ketika sholat maka Allah seringkali mengiringi dengan zakat? Beberapa ayat, iqamatis sholat wa atuz zakat. Dalam ayat ini, wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun, Ibnu Katsir mengatakan bahwasanya katsiran ma yuqarinu Allahu baina sholati wal infaq. Banyak ayat-ayat ketika Allah menyebutkan sholat, mendirikan sholat, maka mengiringi dengan zakat. Itu mengandung makna apa? Li'anna sholat la haqqullah. Sholat itu hak Allah, kewajiban manusia kepada Allah. Mustamilatun ala tamjidihi wa tasbihihi wa thana'ihi, yang meliputi daripada memuji Allah, mengagungkan Allah, beribadah kepada Allah. Wal infaqu haqqul abdi, sedangkan infak itu adalah haknya hamba. Artinya apa? Kesalehan manusia tidak cukup ketika dia itu rajin beribadah. Kesalehan manusia tidak cukup ketika dia rajin zikir, sholat, tanpa diiringi dengan kesalehan berbuat baik kepada sesama. Inilah satu untayan hikmah ciri-ciri orang yang beriman dan takwa. Walladzina yuqimuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Dan orang-orang yang beriman kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW Al-Quranul Karim, dan juga yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelumnya, dan kepada hari akhirat dia meyakini akan adanya. Maka kata Allah, ulaika ala hudan rabbihim wa ulaika humul muflihun. Orang yang memiliki ciri-ciri ini, maka dia adalah termasuk orang yang berada dalam petunjuk Allah, dan dia adalah termasuk orang-orang yang muflihun, orang yang sukses, orang yang beruntung. Hadis sekalian, sungguh indah untayan ayat Al-Quran yang Allah sampaikan dengan Allah surat Al-Baqarah sebagai pelajaran berharga bagi kita. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang istiqomah terus berada dalam golongan orang-orang yang mukminin, muttaqin, selamat di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Demikian khutbah yang sedang mudah-mudahan bermanfaat. Barakallahu wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum
الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وآله أما بعد. ويا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته السابحة القدس وقال تعالى ولم يزل قائما عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وقرابته وذريته أجمعين. وارض اللهم على أئمة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات قضي الحاجات إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بارك الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر. ثم أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sekali rapat Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. متاعا
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Astagfirullah.